namwitaba turi kumwe ni wewe ucatera kibazo namwitavye turi kumwe sinagiye kumwitaba ndi jenyene nivyo byaje bituma Ozi yuko nsinziri sheri yari umuntu w'umufana telefone nanje nta none narinzi nta birenze yavuze umufana ku telefone saa 9 z'ijoro ninde urumva ushatse kuvuga rero ko mba ndi mu bamaraya rero nivyo ushatse kuvuga urumva nta kazi mba ndi mu bamaraya ikibazo nureka kumwitaba we nawe ngo kubera ngo ari sangabi je nta bintu by'uburofa nk'ivyo jewe sheri ndinze ndakuvanga we ntiho kwigera ubimenye nibaze ngo je ngo no kuvanga ngo mu buryo ubimenye nukuri k'Imana nje ndakora hiye kwanditse nyinshi twakinye na nyinshi iyo urya muntu ejo mweko muravuga umuzane ngaha amusigurire neza ibyo mwiriwe nta muntu basi we sigara ngaho basi nyimba ubona ivyo byo kuguma ngaho ari byo bigufitiye inyungu guma ngaho genda muwe murahekana na haye usanga ari wo wungukira ariko je umva nakubwire ndiko ndabikubwira uyu munsi je sindi muntu byo gucungana na wewe wowe uncunge je ndagucunge wegira ivyo wumva ushaka nyimba ivyo ari byo wumva biguhimba nyimba yarantelefone ugacuguma ngaho hagume hama ndabahungukira Fisimana Fisumozigamye Madizosa nkikice n'urukundo ndakometre singisubira inyuma ko Yesu yanesheje nanje nzonesha yaraciye inzira ubu ndishikira hola people, do you see me? Munaniona meze neza cyane uko mubona ni mama lao mama 3 femmes solution woman best influencer madame Kizimana mama haya mama alasha mama beshe mama Diera mama Nana mama Joshua n'abandi benshi mumeze neza rero je meze neza cyane ndashima Imana mana ko nazindutse kandi nzindutse nambaye neza vraiment nzindutse natwitse tugende ahantu dufitaniye umubonano n'abandi bantu nyene rero naciye niyaranje ndazinduka nditegura hakiri kare urazi yuko abagabo bakunda kugira yuko umenga abagore nabo bitegura batevye nabo bacereza umuntu naciye niyaranje ndazinduka nditegura hakiri kare nabagisinziriye kugira ngende ndamuteye agapranki uyu munsi rero ngombe ndamutere agapranki imbere ko tugenda kugira tuze gushika imbere yabo bantu yabaye very serious yashishwe nuko rero umwanya reka ko ndamaze shira kubiririye bandishire ko nambare ariko rero abagore muza murateza abantu mucereza abantu mwe mugenda ku kazi cyangwa ahandi hantu mukitegura mu nyuma umuntu akarinda kubahamagara umuntu akarinda kuyesuwe iraboneka umuntu akarinda kugira mukarinda gutera umuntu stress mbere yuko mujya muka yesuwe biraboneka oya urumva niko ndavuga kuba mama iminsi yose gucererwa ari abikide yabo iminsi yose bamwe bacerewe mu kugenda mu bintu bamwe bacererwa mu kugira iki jameni twisubireko uze turitegura hakiri kare kugira ntibavuga ngo umuntu wese bareke kuza baradutanga ko akarorero ngo umuntu wese akora ibintu bukebuke ngo n'umugore ngo iki kandi kajya karunda ko ngo n'umugore karanshisha kazi iyo uhuye uri nko kurivura mu ibarabara hama dufate uko mbugonge umuntu cyangwa uko mbugire ukaje umuntu ngo n'umugore kandi ko kumva uko umenga umugore n'umuntu adashobotse umenga umugore n'umuntu akora ibintu bitari sawa gusa ntaje gukora ibintu neza bashikarabishe vraiment abo bishobokera turabe tuze twiha agateka abantu ejo narababwiye jewe ikintu kima inkomezi mu bintu nkora kubera ko twavutse turabakobwa gusa kandi ukaca usanga rero abantu benshi
benshi bavuga ngo umukobwa si umwana. Rero icyo kintu ndacibutse cyane, numva nokora ibintu abahungu ngira nabo nyine batonashe numva nokora nyine avec esprit nkakora sana kugira ngo kajya kantu ngo umukobwa si umwana kaveho burundu. Rero mwana natwe abadamu cyangwa abakobwa hari igihe ariko tuvyitera suko none. Rero umunsi ngo ndamugirire prank, mara ko namaze kwihindura, nambaye fresh, namaze kwihindura je nibuka nambaye kunyiciye nibuka kera tukiri abanyeshuri bo bakora ibirenze, tukiri abana nyene bajya muri myaka y'ubusazi waragenda rero ngo ugiye ku ishuri wambaye uniforme, kumbe muzi wambaye utuntu uca ugeze hajyanye urenganya muhira uca uzambura. Mwabana mwe mukurikirana Solution Cup, ntimugira amanyanga wese mugira ngo muri ko muyagira ngo abavyeyi banyure ngo muri ko mugira ngo abanyabwenge ngo mwe murazi kwinyegeza, murazi kugira ngo ibintu ngo kwaje kwa pra mwinyegeje, nimwe muri ko mwicira kazoza. Biyo ugenda uniforme uzambaye watekeye impuzu mu isakoshi, mama wakibaza cyangwa papa wakibaza ngo uri ku ishuri, kumbe wasimbiye mu yindi ntara kuraba gasore cyangwa kuraba gakumi. Attention ko karagaciyemo nuko tube abanyakuru urana uko jengeretse impuzu je nibuka ryari naho twize ibintu byo kugerekako, kirazira kugerekako, ambara uko wambaye nyene umwambaro, namba wambaye umwambaro bamenye ati uri umupolisi, uri umuganga, uri umwigisha, uri iki, ambara umwambaro wawe ukuranga wowe ube wewe, nukuvuga wowe ube wewe, apana kwivanga n'ibindi bintu. Naciye sanga nagiye mu bindi bintu. Okay, nzindutse rero kuba agaprank ku munsi. Reka kwanza kamera mbaze ndayegeze inyuma kugira ngo niyaza maze kubona ukuntu aza yashushe ngo turagiye naho ngo mbanze ndamuteye prank. Mugara rero hari ukuntu abantu bo muri team fan musike mugira ibintu mubonye anteye prank mukaca muvuga ngo oya ngo turimutse ngo turagiye ngo ubunye ngo turi muri team none ngo turi ngo ya bijya bintu si byiza abantu kubapenzi. Umuntu ari umukunzi wawe naho mu magogwa no mahigwe nago maru wawe pana kuguma mwimukanga tugumane bapenzi, mureke kuba inshuti mababi babagenzi usanga uri mu bibazo baba bacomotse cyangwa babagenzi baba wakoze idega baba bagiye, aho kuguma hamwe. Wowe unyambo unkunda kubisanzwe, gukunda umuntu ni decision ufata, wamukunze ugafata decision ati je ndamukunze, nakora amafuti ukumvuga ati ego je ndamukunda naho uzi uko cyakoze amafuti. Urumva apana ibintu byo kuza natsinzwe yanteye prank kaze mukaca mugenda ashike bintu si byiza. Muze tugumane mu magogwa no mu marushwa, tugumane ko twamenyaniye kuri kamera, ariko kamera ndibaza hari abantu tumaze kuba inshuti kandi twamenyaniye nga kuri kamera tutari tuzinaye. Nico gituma rero n'ubunye mutakwiye kuza murambe bamubwira ngo nawe wakoze prank ngo kaze ngo natsinzwe rero ngo mugiye muri team yo bintu birambabaza. Okay, karagaciyemwo turumwe mugenda muri timu yiwe muguma muri wanje turumwe. None sindi muri we umugore wiwe, ivyo nibiki sindi umugore wiwe none reka barantege inyuma kamera. Ananiaza kuona kabisa uyu munsi asha atankubise urumva kanshira no mu muryango. Okay, nuko rero urumva bashobora ko murambona basanga mutari ko muranambona ndabe neza.
ni tete ni ukuvuga image imere neza atamafu arimo natari ntanguye kumva ubwoba kubera ko kubesha jewe ntabyo nzi rero ntanguye kumva ubwoba sawa turako turavuga ibintu byo gukunda umuntu nyine wafashe decision kandi ibintu byo gufanana uyu munsi ubwira uko ejo dukundane mu bibi no mu vyiza niko bimeze urumva rero hari akantu nari navuze k'abana bagira amanyanga ku ishuri cyangwa nyine mu ngo ngo abavyeyi babo ngo bariko barabinyegeza ngo ntibobimenye kandi ibyo ndabireka nzobigaruka ko hanyuma reka ubu unye oui diskidire yanje ntabwo neko yicaye Beje ntahonje ntaja kubera nabyo nivamo ariko ndakubaza wowe nawe utari serious urazi yuko abantu baturindiriye kuva sanga pe ko hari telefone ucuvuga ngo ntahuje wari kuvuma uvuga rero yuko ntibarinde kuza bibaza ngo ninga ushaka gushika ku kirere uragwaye ndakwaye nubwo gwarianganagira baba bagiye kwa muganga no kwitegura nturitegura beje ndagwaye umutima uvuga ibintu warayoragira ntubwiye ko byanyoheye ibikire ariko ugira ko umenga ntabyutse jewe ngize ariko urimbe uko atabyutse cyangwa wari wibaze uko ntakumva Jeke zimana amakuru ni mashasha nagize umuntu witeze saa 9 z'ijoro ninde mana Israel ariko shinda kwaza none uwo muntu nitavye nkamwitaba turi kumwe ni wewe chatera kibazo namwitavye turi kumwe sinagiye kumwitaba ndi jenyene nivyo byaje bituma ozi yuko nsinziri sheri yari umuntu w'umufana telefone nanje nta none narinzi nta birenze yavuze umufana gutelefona saa 9 z'ijoro ninde umufana atazi yuko ufite umugore wo gutelefona ko nabyumvise yuko hari umukobwa gutelefone mwavugaye nk'isaha yose yakunera stress byose none ndakubaza umuntu ngo mubuze ngo ntelefone ngo telefone yuguruye gisero kumura gutelefona ashaka canka kareka none naje ndamubwira ati wayuguriye kuberiki ko kumurango wari wiriwe wayizimije nakorondeye umunsi wose ndakubura muga mwijoro rero niho wace uyaza kwera uzi yo wari wiriwe muza kuvugana mwijoro reka kuntera ibibazo je nigiriye mu kazi none ndakubaza ejo nari mfise akazi kenshi nawe urabizi oya nta kazi kenshi ngaho wowe uzimije telefone kuba ari we mwari kumwe n'ubugenda bari jewe sheri jewe none ni jewe none ko wiri uzimije telefone hama mwijoro kazawaze telefone kandi mwijoro uwo uyizimye ukayishirana kure yawe muga ejo ukaba wayiraranye hafi yawe ariko sheri kuko Imana iri kumoroza umva ndakubwira ejo nari mfise akazi kenshi urabizi yuko nagije ama telefone baje bagoma telefone nkaje ntanga gutakaza umwanya mbere sinanayizimije nashize muri mode avion naho nk'amasaha make mwijoro naho umuntu agutelefona ashaka kandi yari n'umugabo umuntu naho uri yari umugabo nta muntu w'umugore kuvugije mwavugana nk'isaha yose ubaze uko nsinziriye shenda gusabye reke kuntera ishavu yakuntera ishavu ndagusabye kandi ibintu wari kuri no kubivugira ngaha nyimba wari wumva ufise ibibazo utwari kubivugira muri shamwe nk'abana bumva yuko unyagiriza ibintu urumva ushatse kuvuga rero ko mba ndi mu bamaraya rero nivyo ushatse kuvuga urumva nta kazi mba ndi mu bamaraya wegenda rero namukora nubwo buzi ariko shenda kubwira umva ndakubwira nuko kimara ivyo bintu uri kuranyagiriza nta vyigeze bibaho jewe nta muntu w'umugore twavuganye mu ijoro naho twari kuvugana umuntu agutelefona ashaka ntiwamfashe ngo warumvise basi tuko turateretana basi uvuga uti numuhabara wiwe ntabwo telefone ashaka uwo muntu atazi uko kiza gutelefona umugabo w'umuntu saa 9 z'ijoro ninde keretse umuntu wowe wahaye uruhusha wonyene
ariko ivyo bintu uri kuranyagiriza kweri je ugomba kuba uranterisha avu gusa nukuri kimana ariko je uriyumva ariko ndagusabeshe uramaze ubu rero ntugenda ku kazi kubera ivyo bintu by'uburofa ariko shira umuntu akuziba serieze vraiment ntitwogira abantu baze ngo tugomba tubonane nabo uce wigumura ku bintu ataho bifashe ibintu by'uburofa atanico bimaze uje umuntu antelefone je ntawe narinzi yambwiye ko ari umufana je ahubwo nibajije umuntu antelefone amasaha yo bari umuntu afise ikibazo ni nimero je ntaniyo narinzi yo bari umuntu afise ikibazo yari umuntu w'umugabo nawe yari kuba ari umugore none umuntu agutelefone afise ikibazo none reka kumwitaba we nawe ngo nikubera ngo ari sangabi je nta bintu by'uburofa nk'ivyo jewe shiri ndinze ndakuvanga we ntiwokwigera ubimenye nibaze ngo je ngo no kuvanga ngo mu buryo ubimenye nukuri ko Imana nje ndakurahiye twanditse nyinshi twakinye na nyinshi nta kintu na kimwe wowe wokora ngo ndakiyoberwa ubaze cyangwa ngo ndi umwana nawe wowe utavuze je ndakuravye gusa ndamenye ikikurimo Cherazi ingene umugore w'ikigurwa asambura urugo rwiwe arusambuza amaboko yiwe mubisanzwe aho ndumva yuko ari abantu boba baguhenze kugira baducanishe sino je nta bintu bene ivyo ngenderamo je ndiko ndondera amafaranga nta bintu vy'uburofa nk'ivyo ndimo genda rero je ntwikora umva ndakubwira utazanye urya muntu ejo mweko muravuga umuzane ngaha amusigurire neza ivyo mwiriwe mukora nta muntu je nta muntu basi we sigara ngaho basi nyimba ubona ivyo byo kuguma ngaho ari byo bigufitiye inyungu guma ngaho genda muwe murahekana na hayi usanga ari ho wungukira ariko je umva ndakubwira ndiko ndabikubwira uyu munsi je sindi muntu byo gucungana na wewe wowe uncunge je ndagucunge wegira ivyo wumva ushaka nyimba ivyo ari byo wumva biguhimba nyimba yarantelefone ugacuguma ngaho hagume hama ndabahungukira mwavuganye n'abantu ubabwira ati nimuze ubucu ufyakarana ngaho bira kunatambuka uri kuvuga ngo je ngo ndafise abantu na telefone ni wunguke basi ni wunguke ndabahungukiye twa telefone yawe ni frank ya ni frank Urutangiye kugwara ikigugumiza. Murakugira ikintu kimwe. Beje naje kwitegura have. Tugenda. Anje ntabwo tugenda rero nawe ugira ikinyana amusije singe. Kandi wewe namanda kugira zurara umwanya wo kugiramwe ivyo bintu vyawe by'uburofa. Zuraraba umwanya. Nk'ubu umuntu agiye kuvugana n'abantu bari seriye wamaze kunduhisha mu mutwe ngahanza kuvuga iki je. Nisi ucugenda wabaye very serious none. Ni prank wale unye wenda ugize prank wewe wamugira prank zidafise imbere n'inyuma none iyi ni prank bwoko iyi ni prank bwoko kuri kuragiye okay ugomba kwigisha ugomba kwereka abantu ko je mfise abahabara ingenderamo okay sawa okay sawa iki okay sawa namba ibyo watahuye n'ibyo nyine okay people ngira kamera no hari amusidirisha bya Josh people doko prank igenze achatangwa kugwara ikigugumizi ahubwo bedambara urikora none utsindwa uko nyene turamaze kubona prank nkora ngire ziba zimeze gute kwari prank zibigesera gute tubona ndakubwira nkina na kimwe yigisha mu bisanzwe ikintu yigisha ni kumaramaza umuntu gusa niyo ese navyumvise uko ata ergaje hajya nakumva nari nkanura navyumvise uko mutavuganye n'umunota kandi navyumvise ko yari umugabo nivyo kitinya telefone uri kuramata sindabizi nashaka gusa kukwigenza ko ega hariho n'ukuntu aho n'ukuntu nyene abagore kwigenza ku bagabo rero kugira atubembeze mugabe wowe wacu utangwa kukankama wo kumbembereza kumbwira ati mbabarira turabisubiramo mugabo abagore muvyo muri geza ku bagabo mugiye ku kazi si vyiza bazamweza gaje bijya bintu byose urugira uri kurigenza we nta kintu be nawe je nta kintu nakimwe ndigira nkora weco gushaputse kubera kimwe je ndumwiranda umutagatifu nye umukuguha umunsi wawe ntaberanda ngaho ntuze gusa nyene people nuko prank igenze wumva je yiriwe mu kazi kenshi ndabizi yuko acagira telefone be sorry vraiment gusa kwasaba ikigongo uzobaze ngene uzobaze ngene umugore asaba ikigongo umugabo wiwe ndagurira igitenge ndagurira akavinyu basi
mupfumu mvuga nivyo So, mu bisanzwe ari ikintu frank ntakimaze ntakimaze gute ega be hari abagore bigenza ku bagabo babo kandi ibintu bazi n'impamvu byabaye mugabo bakaca baguma bige neje no babanga umufana niwe gutelefone izo saje one hari gihe bahora bantelefone rero ni hamwe nyine abantu bahisemo kugukunda ariko frank yogira nta muntu umwe bazira ushatse kubabwira ngo bababwira banyanere na frank yiwe ntimuyirabe kubera kugira frank zo kumara amaze gute musanze je iyo ngize frank abantu bose bararyohe mama jewe gere ngo nsinganira ubwo ngo sinizera abantu bose bare bazi uko je mu kwizera nataze aca nkaca ubereka ko jewe ntizera none utizera ariko utizera je niko saji wanje sinizera gute wowe ko wazanye ibintu by'abapfumu mu nzu bijya bintu ubona bibaho bana ivyo nivyo rero biguma bidutesha umwanya dutesha umwanya gutikari naje kwambara jeje ikigenda bikora mu modoka washapfe none vugishana n'abakunzi bawe je ntabakunzi ntavyabakunzi je abakunzi banje ngumvye kubavugisha nzubakorera frank kandanda kandi umva ndakugiye ndabivuze kuri televiziyo bose bumva je nkazosubira kwikorera frank yiwanje hakaza umuntu anyasama ko ngiyo frank ngo urabona ivyo bitangwe ndiko nigira mu kazi ngongwe nawe bindira ngirire nani ivyo vyambara muri kamera we nawe sawa nzibize none nzibize twende bisiriye Sereze gute nene wabizi uko atamishatsi ifise ahubwo n'agacokozo nakabuze ndabizi ucokozo ngo mbingirire umuntu angira ibicokozo n'amaperike meza jameni uyadandaza ndondere inbox be niba wakuvye umuntu adandaza amaperike meza afite n'ibicokozo vyiza vy'amaperike andondere inbox ndamushorera mugabo agaperike gatoya kamfashe aje mugabo ko abinsanza ku kazi cyangwa umuhinga sawa bye